Omar, ¿qué opinión tenés formada de lo que será el ingreso de Toyota al turismo carretera? Creo que se suma una marca al TC donde hace muchísimo tiempo que están las 4 marcas que están corriendo y sin duda que suena fuerte, pero creo que en 5 años o más vamos a estar contentos. Seguramente al seguidor del TC de hace mucho tiempo le hace un poco de ruido, pero lo veo bien y esperemos de no equivocarme en el concepto. ¿Entendés a aquellos tradicionalistas que hoy están como muy negados, pero por otro lado te abrís un poco también al futuro y quizás a las nuevas generaciones, ¿no? De chicos que vienen? Yo creo que ingresa Toyota y seguramente en 10 años más van a ingresar autos de la misma generación. El TC hace muchísimo tiempo que viene con estas 4 marcas de la misma manera y hay quienes lo seguimos desde hace mucho tiempo y creemos de que va a durar toda la vida. Y se han producido cambios y han sido siempre favorables y sin duda que creo que esto va a ser favorable. ¿Suponés que va a ser un proceso inexorable y que en mediano plazo, en algunos años, se va hacia una renovación total? Es cierto, en verdad, de carrocerías, porque las estructuras después son todas iguales, ¿no? Sí, por ahí llama la atención de que sea una marca nueva. ¿Por qué no con las marcas actuales ir actualizándolo? Creo que hay que darle la misma prioridad, la misma oportunidad a otras marcas, es mi pensamiento.